Di zaman kita sekarang orang menjual diri untuk dunia. Di zaman sekarang orang sudah berpikir untuk menjual marwahnya dengan apapun juga untuk dunia. Itu diambil, ditangkap, istrinya diambil, dibelah perutnya yang sedang mengandung tanpa ada rasa belas kemanusiaan. Khawarij. Sifatnya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak zikirnya, tapi tak melepasi kepada hati. Mustafa, Mustafa, Mad'un Mustafa. Ayat yang ke-28 surat Ar-Ra'd, Allah Subhanahu wa taala berbicara mengenai hubungan iman dengan zikir. Iman adalah keyakinan di dalam hati terungkap melalui lisan dan diterjemahkan dengan perbuatan. Tasdiqun bil janan, qaulun bil lisan, wa amalun bil arkan. Iman itu keyakinan dalam hati, diungkapkan melalui lisan dan diterjemahkan melalui perbuatan. Barulah lengkap itu iman. Dengan demikian iman bukan hanya diungkap dengan mulut sahaja tanpa ada keyakinan. Tidak cukup dengan keyakinan sahaja tanpa diterjemahkan dengan perbuatan. Orang yang dia ada iman di dalam hatinya tapi tidak dapat diterjemahkan dengan perbuatannya, yakni tubuh badannya melakukan maksiat, maka orang ini beriman tapi dia berdosa. Dalam orang berdosa ada yang berdosa kecil, ada yang berdosa besar yang namanya fasik. Orang yang dia berbuat kebaikan pada perbuatannya tapi tak ada iman di dalam hatinya, maka dia antara dua, imma dia munafik atau dia orang kafir. Kadang-kadang orang tidak beriman kepada Allah berbuat kebaikan, bersedekah, membantu orang susah kena musibah, tapi dalam hatinya tak ada kepercayaan kepada Allah. Maka amal baik ini adalah tidak ada nilainya di sisi Allah, disebabkan oleh kerana perbuatan baik itu bukan dilakukan karena Allah. Walaupun ianya perbuatan baik, ada beza perbuatan baik dengan perbuatan itu ibadah. Kalau ibadah pasti baik, kalau baik belum tentu ibadah. Kenapa saya katakan demikian? Karena kalau ibadah itu perbuatan baik dilakukan karena Allah. Tapi kalau perbuatan baik itu kadang-kadang dilakukan karena kemanusiaan. Sifat humanity, nak tolong orang susah. Apa motifnya tolong orang? Ialah dia kan manusia, dia kan makhluk bernyawa, dia kan perlu bantuan. Karena siapa? Ya karena hak kemanusiaan. Maka perbuatan seperti ini bukan menjadi ibadah, karena ibadah itu adalah yang dilakukan karena Allah Subhanahu wa taala. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang ingin pahala dari Allah Subhanahu wa taala, hendaklah beramal saleh dan tidak menyekutukan pada ibadahnya dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Barulah itu akan menjadi satu ibadah. Wa ma umiru illa liya'budullah. Mereka tidak diperintahkan kecuali beribadah karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap ibadah itu baik, namun perbuatan baik belum tentu ibadah. Apa yang membezakan? Karena siapa dia berbuat kebaikan tersebut. Faham dong? Dalam hal ini iman itu mesti terkait dengan tiga tadi. Tiga serangkai. Keyakinan terungkap melalui lisan, kata-kata, dan juga perbuatan. Dalam athar dinyatakan al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman itu apa yang bersemadi dalam hati dan diterjemahkan melalui perbuatan. Oleh sebab itu dalam Quran mesti diiringi kalimat iman dan amal saleh. Seperti dalam ayat ini, alladzina amanu wa amilus shalihat. Orang-orang beriman dan beramal saleh beriringan. Walaupun iman itu sudah mengandungi arti amal, cuma diiringkan, diletakkan bersama sentiasa oleh Allah supaya orang tidak hanya mendakwa dirinya beriman tanpa diterjemahkan iman itu melalui perbuatan. Apa kaitan iman dengan perbuatan? Kaitan iman dengan perbuatan ini
baik dan buruknya iman bergantung dengan baik dan buruknya perbuatan. Artinya iman itu akan semakin tinggi, semakin kuat bila seseorang banyak beramal soleh. Dan iman itu akan makin melemah bila manusia banyak berbuat kejahatan. Apa tanda iman itu kuat dan apa tanda iman itu lemah? Bila diuji akan kita tahu iman seseorang itu kuat atau lemah. Bila diduga akan diketahui iman seseorang itu kuat atau lemah. Oleh sebab yang demikian Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, ahasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah mereka manusia menyangka, mengatakan kami beriman, lalu tidak mahu difitnah, tidak mahu diduga, tidak mahu diuji? Adakah itu pemahaman mereka tentang iman? Soalan dari Allah ini bukan ingin jawaban, tapi hairan kalau ada orang mendakwa beriman tapi tak mau diuji. Pelik, karena iman itu identik dengan ujian. Untuk memberikan kekuatan pada iman, untuk mengetahui kekuatan iman, itu ukurannya ada pada ujian. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina shadaqu walaya'lamannal kadzibin. Kami, Allah sudah menduga, menguji kepada orang-orang sebelum kamu yang mendakwa beriman untuk untuk kami mengetahui siapa di antara mereka yang betul dalam iman dan siapa di antara mereka yang dusta dalam iman. Benarnya iman atau dustanya iman diukur dengan ujian. Bila orang itu diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu diuji dengan nikmat sejauh mana ia bersyukur, atau ia diuji dengan musibah sejauh mana ia bersabar. Saya ingat banyak kali saya jelaskan di sini, ujian itu tak selalunya yang kita tak suka. Tapi ada kalanya orang itu diuji dengan sesuatu yang ia suka. Orang suka duit, duit itu ujian. Orang suka jawatan, naik pangkat, dugaan itu ujian. Selalunya orang naik pangkat dia serono, ujiannya lebih berat. Semakin tinggi kedudukan, semakin tinggi jawatan, semakin berat ujian diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, semakin besar pahala diberikan kalau dia berjaya berhadapan dengan dugaan dan ujian tadi. Dan dengan demikian, antara wasilah asbab untuk kita memberikan kekuatan pada iman yang diungkapkan oleh Allah pada ayat ini, kekuatan iman itu pada itmi'nan. Itmi'nan, tenang. Ketenangan di dalam keimanan seseorang, di dalam hatinya, itu adalah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana ayat ini. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Orang-orang yang beriman dan rasa tenang, sakinah, nyaman ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini Allah menyebutkan kaitan iman dengan zikir. Apa kaitan iman dengan zikir? Kuatnya iman dengan zikir diungkapkan dengan tenang. Itmi'nan. Itmi'nan itu daripada artinya tenang atau sakinah. Tenang atau sakinah. Ketenangan di dalam hati ini adalah menjadi ukuran kepada seseorang itu mampu berhadapan dengan segala macam dugaan di atas muka bumi ini. Bila hati ini tidak kuat pada imannya, sedikit diduga agamanya boleh dijual, marwahnya boleh dikorbankan, prinsipnya boleh diketepikan. Apa sebabnya? Imannya lemah, tidak mantap, tidak kuat. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW menggambarkan tentang iman yang lemah ini. Katanya, akan datang fitnah di akhir zaman ini yang perumpamaannya umpama malam yang gelap. Malam itu sudah gelap. Tapi Nabi memberikan perumpamaan fitnah dengan malam yang gelap. Karena kalau seorang dalam gelap itu tak boleh nak mengesan sesuatu. Gelap, nak tahu pintu keluar tak tahu. Nak mencari sesuatu di kawasan gelap tak boleh nak jumpa.
Demikian fitnah bila berlaku di akhir zaman, sukar orang untuk membedakan mana yang betul, mana yang salah. Sukar seseorang untuk memenangi atau dapat selamat daripada fitnah itu, karena dahsyatnya fitnah digambarkan dengan gelapnya malam. Kemudian kata baginda Rasulullah, fitnah itu bila berlaku, yang gelap tadi, gambarannya orang itu pagi menjadi beriman, petang jadi kafir. Ada orang petang dia beriman, pagi dia kafir. Cepatnya perubahan seseorang daripada keimanan kepada kekufuran. Kemudian yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Orang yang terkena fitnah tadi akan menjual agamanya dengan sedikit daripada keduniaan. Cabaran kepada iman itu adalah keduniaan. Apa maksud menjual agama? Karena dengan sedikit, kalimat bi'aradin, arad ini sedikit daripada keduniaan. Dunia itu pun di mata Allah sudah hina, ini pun sedikit saja daripada keduniaan. Dia menjual agamanya. Apa maksud menjual agama? Menjual agama, menggunakan agama untuk kepentingan pribadi. Menjual agama, mengetepikan prinsip akhlak dengan sikap yang bertentangan dengan akhlak, yakni menjual menjual jujur dengan berdusta, menjual amanah dengan berkhianah, menjual adil dengan zalim. Kiaskan dengan semua akhlak yang diajarkan dalam Islam, yang itu adalah merupakan prinsip agama, bila ditolak tepi karena dunia, itu adalah maknanya menjual agama dengan dunia. Di zaman kita sekarang orang menjual diri untuk dunia. Di zaman sekarang orang sudah berpikir untuk menjual marwahnya dengan apapun juga untuk dunia. Bukankah ini zaman penuh dengan fitnah? Ya. Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Dan apa yang memberikan kekuatan kepada iman ini untuk tidak mudah kita terpengaruh dengan keduniaan? Zikrullah. Rasa tenang ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya zikir? Adakah itu tasbih? Ya. Adakah zikir itu tasbih? Tahmid? Ya. Tahlil? Ya. Adakah zikir itu Allah? Adakah zikir itu salawat kepada Nabi? Ya. Semua ketaatan itu zikir. Semua perbuatan meninggalkan maksiat juga zikir. Ketika seseorang memahami zikir, tidak hanya terhad kepada tasbih dan tahmid, tapi kepada semua perbuatan taat termasuk akhlak dan sikap, itu adalah zikir. Apa sebabnya? Karena orang tidak berakhlak dengan akhlak yang baik kecuali dia tahu kenapa dia berakhlak tersebut, yaitu karena itu diperintahkan oleh Allah. Sementara zikir itu adalah mengingati Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi bersabda tentang golongan orang yang banyak berzikir, membaca Al-Quranul Karim, tapi dia termasuk golongan orang yang dia keluar daripada agama dan perosak agama. Orang baca Quran. Ya, kata Nabi SAW ketika menggambarkan tentang golongan orang-orang Khawarij yang dia menjual agama dengan Al-Quranul Karim, katanya akan keluar daripada sulbi. Nabi menuju kepada seorang namanya Dzul Khuwaisirah, akan keluar daripada sulbi orang ini golongan orang yang baca Quran. Bukan orang baca Quran buat hati tenang kan? Yaqra'una al-Qur'ana kama unzil, baca Quran macam Quran baru turun, tapi la yujawizu taraqihim, tak melepasi tenggorokannya, hanya di mulut sahaja. Dengan demikian
Zikir bukan hanya terhad kepada bacaan, tasbih, tahmid dan Quran sahaja. Penghayatan kepada apa yang dizikir, apa yang dibaca dan kesannya di dalam hati, itulah hakikat daripada orang yang berzikir. Ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib ditanya tentang golongan orang-orang Khawarij, adakah mereka itu munafik? Ini golongan Khawarij, orang-orang yang memerangi Sayyidina Ali. Adakah mereka orang itu orang kafir? Katanya mereka lari daripada kekufuran, mereka bukan orang kafir. Adakah mereka orang-orang munafik? Tidak, orang munafik zikirnya sedikit, mereka zikirnya banyak. Orang Khawarij itu berzikir, bukan tak berzikir. Bukan sedikit lagi zikirnya, banyak zikirnya. Itu sebahagian daripada orang-orang Khawarij ketika ingin dihukum, lidahnya itu bergetar dengan berzikir ketika ingin dihukum. Ingin dihukum pancung, ingin dihukum bunuh. Kalau apa kamu buat? Aku berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa perbuatannya? Tahukah apa dilakukan oleh orang-orang Khawarij? Jumpa dengan salah seorang sahabat yang berjalan dengan istrinya, karena dilihat ini adalah kelompok yang membela kepada Sayyidina Ali, itu diambil, ditangkap, istrinya diambil, dibelah perutnya yang sedang mengandung, tanpa ada rasa belas kemanusiaan. Khawarij sifatnya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, banyak zikirnya, tapi tak melepasi kepada hati. Dan dengan demikian memahami maksud daripada zikir bukanlah hanya banyaknya sebutan pada lisan, bukanlah hanya pada luaran bacaan. Yang perlu dilihat pada zikir kesannya di dalam hati. Oleh sebab itu dikatakan di sini, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Carilah tenang pada ketika berzikir dalam hati. Jika tidak, khawatir zikir itu hanya di mulut sahaja tanpa ada kesannya. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Dengan apa iman bertambah? Dengan taat. Salah satunya ya zikir, salah satunya qiyamul lail, salah satunya akhlak yang baik. Jadi tidak disebutkan spesifik dengan amal-amal tertentu. Taat apa saja bentuk ketaatan, dan akan berkurang nilai iman di dalam hati itu dengan maksiat. Fil hadis Nabi bersabda, an-nadratu sahmun min sihami iblisil marjum. Dalam pandangan mata ini melihat aurat adalah bahagian daripada senjata panahnya syaitan yang direjam. Siapa orang yang menjaga pandangannya daripada melihat aurat, Allah akan berikan manisnya iman di dalam hati. Nah, tengok, diberikan manisnya iman dalam hati melalui apa? Melalui pandangan. Dia tak bercakap, dia tak berzikir dengan mulutnya, dia berzikir dengan matanya, dia berzikir dengan telinganya, dia berzikir dengan tangannya, dia berzikir dengan kakinya, dia berzikir hatta dengan kemaluannya. Untuk dijaga daripada hal yang dilarang oleh Allah, kita memahami konsep zikir bukan hanya pada yang dibaca oleh lisan sahaja. Sebagaimana contoh-contoh yang saya jelaskan sebentar tadi, untuk terselamat daripada memahami zikir dengan lisan tanpa penghayatan, dan terselamat daripada memahami zikir hanya sebutan saja tanpa amal ibadah, yang lainnya perlu difahami sebagai bahagian daripada zikrullah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan berzikir kepada Allah, hati akan tenang. Olehada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat orang marah, orang dalam keadaan marah sehingga dia punya urat leher nih kembang karena marahnya. Kata Nabi, aku tahu satu kalimat yang kalau dibaca oleh orang ini akan hilang dia punya sifat marah. Apa itu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu zikir disebut dengan lisan, kesannya menghilangkan marah atau tidak? Berapa banyak orang baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kesan yang kita perlu cari. Nabi bersabda ketika melihat orang susah,
Katanya kalau orang ini baca zikir yang aku ajarkan, maka dia akan terangkat daripada kesedihan dan susahnya. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. Coba kalau kita sedih baca zikir itu, hilang atau tidak kita punya sedih? Kalau tidak hilang, bukan zikirnya yang silap, bukan orang yang bersabda yang salah, ada yang tak kena pada cara kita menyikapi dengan zikir tadi. Oleh sebab itu, setiap zikir ada hikmah dan kesan di dalam hati. Oleh sebab itu carilah hikmah pada zikir. Kalau baginda Rasulullah bersabda, diceritakan tentang baginda Rasulullah, kana idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Nabi ini kalau runsing ada masalah, Nabi akan pergi sholat 2 rakaat. Selesai masalah, ada jalan keluar, ada solusi. Ada orang dilihat oleh Nabi susah, mukanya itu nampak sedih sangat. Kata Nabi SAW, jumpa dengan orang itu, apa kamu nampak, aku nampak kamu ini susah. Katanya Rasulullah, saya banyak hutang. Katanya, maukah kamu ajarkan kepada kamu satu bacaan yang kalau kamu baca, kamu akan dibantu untuk melunaskan hutang kamu. Mungkin orang, saya ini hutang, nak bayar hutang, nak tolong saya bagi duit lah bayar hutang. Bagi doa-doa tu dah banyak dah, saya berdoa dah, ya kan? Orang sekarang mau cakap macam tu. Itu kalimat bahaya sebetulnya itu. Dia memperkecil nilai doa itu sendiri. Mungkin karena tak berhasil untuk dirinya sehingga dianggap tak ada guna, sehingga keyakinannya kepada duit daripada pemberian orang lebih kuat daripada keyakinannya daripada doa yang Allah boleh bagi kepada dia. Kata baginda Rasulullah, bacalah Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Orang itu berlalu beberapa waktu, selesai bayar hutang karena diambil dengan sungguh-sungguh. Dan dalam hal ini didapati ketenangan itu ketika berzikir kepada Allah, baik itu melalui sholat, baik itu melalui doa, baik itu melalui zikir-zikir yang warid, ataupun melalui amal ibadah ketaatan kepada Allah. Carilah kesan ketenangan ketika beribadah di dalam kita punya hati. Itulah hakikat zikir yang menenangkan. Faham tu? Jadi ini mengenai memahami maksud daripada zikir. Oleh sebab itu diajarkan kita kalau berzikir itu diajarkan kita dalam keadaan kondisi tenang, untuk tidak diganggu. Karena kadang-kadang orang berzikir subhanallah, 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 mulutnya subhanallah, subhanallah, pikirannya esok aku nak pergi sini, esok nak cuti pergi sana, oh bulan depan, esok interview nak jawab apa ini. Jadi antara apa yang kita nak baca dengan lisan tak selari dengan pikiran untuk memahami dan menghayati apa yang kita baca. Ini yang mengurangkan kesan daripada zikir dalam hati. Ya, orang kalau berzikir hatta tak khusyuk pun tetap dapat pahala zikir tuh sebagai kebaikan. At least paling tidak mulut ini sibuk dengan zikir daripada cakap hal orang lain. Tapi sebagaimana saya katakan di awal, kesan daripada zikir dalam hati itu akan didapat dengan kalau kita fokus kepada bacaan yang kita baca. Oleh sebab itu dikatakan dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman, alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum bi dzikrillah. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang beriman untuk khusyuk hatinya ketika berzikir kepada Allah? Ditekankan di sini apa? Khusyuk ketika berzikir. Itu yang akan memberikan kesan kepada hati bagi orang yang berzikir. Walihada dianjurkan dalam berzikir adabnya dijaga. Apa adabnya? Biarkan kita bersuci, biarkan kita menghadap kiblah, biarkan kita pikirannya tenang, biarkan kita tak diganggu. Jangan letakkan handphone di depan kita dengan vibrate pun bergetar, nanti kita dah hilang fokus pula.
Hatta 10 menit kita kosongkan, kesannya akan kita lihat kepada kita punya diri dengan zikir tersebut. Jangan diganggu dengan siapapun. Cari masa yang sesuai. Yang kira, oleh sebab itu waktu yang paling baik adalah waktu malam. Lah orang akan telepon. Tapi kadang-kadang pukul 1 malam pun ada orang yang SMS juga ada. Kasih jauh, ini penyakit handphone ini. Kasih jauh, letak dalam almari, jangan sampai dengar kita pun juga. Syaitan akan kacau. Mungkin ada SMS penting tuh. Faham dong? Alam ya'ni alladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang beriman untuk khusyuk hatinya ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang khusyuk ketika berzikir. Allah berbicara juga tentang tumakninah atau tenang, sakinah ketika berzikir, dan itu yang memberikan kekuatan iman di dalam hati. Fahimtum? Ada berkenaan dengan kesan daripada zikrullah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Kita nak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadits qudsi, katanya, dan kita dalam Quran ni kan, perintah yang Allah perintahkan kepada manusia untuk beramal dan diiringi dengan kalimat banyak pada amal itu adalah zikir. Bila Allah suruh manusia ini berzikir, mesti diiringi dengan zikir yang banyak. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wadz-dzakirina Allaha katsiran wadz-dzakirat. Selalu diiringi dengan banyak. Berapakah kadar banyak itu? Untuk kita melihat kadar banyak itu berapa, unlimited. Tapi yang kita boleh ukur adalah yang minimum. Kalau banyaknya, masing-masing ikut dia punya kemampuan. Karena tak ada siapa boleh mengukur kemampuannya dengan orang lain. Ya kan? Sayyidina Ali Zainul Abidin Abil Husain, malamnya zikirnya itu kalau sholat 1000 rakaat. Siapa mampu 1000 rakaat? 2 rakaat kita pun bangun malam pun telajak juga dia. Faham dong? Kata orang-orang yang dia menghayati nikmatnya malam ketika bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, dia kata, yang sangat menyusahkan saya dalam satu hari ini kalau terbit fajar. Andailah fajar tak terbit, katanya. Apa sebab? Kalau fajar belum terbit, mereka sedang enjoy bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila fajar terbit, dah mula nak bangkit, orang nak jumpa, nak solat berjamaah tu jumpa dengan orang nak pergi kerja. Tapi ketika bersama dengan Allah adalah momen yang paling indah bagi mereka. Pepatah mengatakan man dzaqa araf. Yang merasa dia tahu. Tapi yang tak merasa mungkin komplain. Kata ada seorang penyair itu dikatakan ini bait syair lagu katanya, wallima yadhuqul inab hamidan annah yaqul, katanya, orang yang tak pernah rasa manisnya anggur, dia kata anggur itu tak sedap, masam dia tak rasa. Coba dia rasa, baru dia kata manis. Manusia itu musuh kepada sesuatu yang ia tidak ketahui. Demikian kata pepatah. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Qal fil hadits qudsi ana jalisu man dzakarani. Saya ini jalis. Dalam bahasa Arab itu jalis, kawan rapat. Saya, kata Allah Subhanahu wa taala, kawan rapat kepada orang yang berzikir menyebut nama saya. In dzakarani fi nafsihi, kalau orang tadi sebut nama saya pada dirinya, dzakartuhu fi nafsi, maka aku sebut dia pada diriku. Wa in dzakarani fi mala'in, dzakartuhu fi mala'in khairun min mala'ih.
Kalau dia sebut nama saya di hadapan orang ramai, saya sebut namanya di hadapan makhluk yang lebih ramai dan lebih baik daripada mereka. Hadis ini memberikan kepada kita 3 faedah penting. Yang pertama, asy'ur bima'iyyatillah inda dzikrillah. Rasa bersama dengan Allah ketika berzikir kepada Allah. Rasa bersama kepada Allah. Macam mana rasa bersama kepada Allah Subhanahu wa taala? Kita kalau bersama dengan orang yang kita seronok, kawan rapat kita kan, macam mana kita punya perasaan? Merasa bersama dengan Allah. Allah ini sedang pandang saya. Allah ini sedang tengok saya. Allah ini tahu apa yang saya sedang lakukan sekarang, bukan apa yang saya cakap saja, apa dalam hati saya. Merasa bersama dengan Allah ketika berzikir, itulah yang menambah orang khusyuk ketika berzikir. Tempoh hari ada orang tanyakan, Habib macam mana berzikir sambil tengok televisi, tengok sinetron, tengok film. Sekarang bersama dengan siapa? Bersama dengan cerita film tu bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La haula wala quwwata. Jadi tak dapat apa makna sebenar daripada zikrullah tadi. Fokus khusyuk ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ana jalisu man dzakarin. Saya ini rapat dengan orang yang berzikir dengan saya. Maksudnya Allah ingin kita merasa bersama dengan Allah ketika berzikir sesuai dengan apa yang Allah bagi tahu. Saya rapat dengan orang berzikir dengan saya. Yang kedua, katanya kalau dia sebut nama saya, nama Allah dalam hatinya, saya sebut namanya pada diri saya. Ini az-zikrul khafi, zikir perlahan-lahan, zikir senyap-senyap. Kalau dia sebut nama saya di hadapan orang ramai, maksudnya zikir jahri, zikir yang terang-terang, zikir yang ramai-ramai, zikir bersama-sama. Saya sebut namanya di hadapan orang yang ada pada makhluk yang lebih ramai dan lebih baik daripada mereka, daripada kalangan malaikah. Allah akan sebut nama hamba tadi, sebab hamba itu sebut nama Allah di hadapan orang ramai. Oleh sebab itu berzikir itu ada kalanya secara senyap-senyap, ada kalanya secara terang-terangan. Paham dong? Itu dalam Quran kita dilarang untuk zikir terang-terangan. Janganlah kamu menyebut nama Allah, sebutlah nama Allah tu tadarruan wa khufyah, senyap-senyap, dan jangan kamu terangkan dalam menyebut nama Allah. Ianya adalah merujuk kepada satu peristiwa dahulu di zaman baginda Rasulullah. Kalau orang sebut Allah, puji Allah di hadapan kaum musyrikin, orang musyrikin akan cela Allah, kaum musyrikin akan hina Allah, mungkin akan menyakiti kepada sahabat yang berzikir kepada Allah karena tidak menyebut nama berhala-berhala mereka. Dalam hal ini ada kondisinya. Bila kita perlu berzikir senyap-senyap dan perlu untuk berzikir secara terang-terang. Bukankah baginda bersabda dalam hadis dinyatakan, kami itu boleh tahu kalau Nabi selesai daripada salat dengan suara takbir, Allahu Akbar. Bermakna suara takbir sampai didengar ke rumah itu keras atau perlahan? Ya keras. Kalau perlahan mana boleh orang di luar boleh dengar. Faham dong? Maka dalam hal ini berzikir kepada Allah secara senyap-senyap atau berzikir kepada Allah secara terangan. Nanti kalau terang-terangan jadi riak. Yang salah riaknya, bukan zikir terangnya. Emang kalau orang berzikir senyap-senyap tak riak? Dia boleh syok sendiri kan? Tengok aku hebat. Dia boleh SS kata orang. Boleh syok sendiri dengan berzikir kepada Allah. Dia merasa ta'ajub, ujub, bangga diri, walaupun dia tak tunjuk kepada orang. Dia merasa gah dengan apa yang dia buat. Itu kan riak juga. Jadi riak tidak hanya diukur dengan orang tu zikir terang-terangan, hanya senyap-senyap pun juga kalau dia merasa gah dengan perbuatannya, ya riak juga. Maka dengan demikian salah pada riak, bukan pada zikirnya. Kalau orang berzikir terang-terangan dia boleh riak, ya dia zikir senyap-senyap. Bukan karena zikir terang-terangan salah, sebab dia tak mampu zikir terang-terangan dengan ikhlas, dia akan jadi riak. Yang berarti seperti ini zikir senyap-senyap situ. Kalau dia berzikir kepada Allah dengan terang-terangan,
untuk mengajak orang lain berzikir, untuk sama-sama berzikir kepada Allah tanpa ada riya. Apa salahnya berzikir kepada Allah dengan terang-terangan? Wah, ini beberapa adab yang dalam berzikir. Merasa bersama dengan Allah, boleh berzikir secara bersendirian, senyap-senyap, boleh berzikir dengan secara beramai-ramai.